Hola amigos, bienvenidos a nuestra primera lección del curso básico de inglés. Si todavía no has visto nuestro video de las 7 instrucciones básicas del curso, en algún ladito de esto aparecerá el link para que vayas y veas ese primer video. Y los que ya vieron esas instrucciones básicas, es tiempo de comenzar. Are you ready? Let's get started right away. Do you remember how to say disculpe? Yes. Excuse me. Listen and repeat. Excuse me. Excuse me. Do you know how to say español in English? Listen and repeat. Nesh. Nesh. Spa. Spa. Spanish. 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 How do you say español in English? Spanish. Say disculpe. Excuse me. Say español. Spanish. Do you know how to say entender in English? Listen and repeat. Stand. Stand. Under. Under. Understand. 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 How do you say entender in English? Understand. Say entender. Understand. Say español. Spanish. Spanish. Try to say entender español. Understand Spanish. Understand Spanish. Great. Let's continue. Do you know how to say tú in English? Listen and repeat. You. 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 How do you say tú in English? You. Great. Say español. Spanish. Say entender español. Understand Spanish. Try to say tú entiendes español. You understand Spanish. You understand Spanish. Great. Para hacer preguntas en inglés, generalmente utilizamos la expresión do. Do. Como un signo de interrogación al inicio. Do. Try to say, ¿entiendes? Do you understand? Do you understand? Try to say, ¿entiendes español? Do you understand Spanish? Do you understand Spanish? Do you understand Spanish? ¿Entiendes español? Do you understand Spanish? Let's practice. Try to say, disculpe, ¿entiende español? Excuse me, do you understand Spanish? Excuse me, do you understand Spanish? Do you know how to say señor in English? Sir. Sir. Listen and repeat. Sir. Sir. How do you say español in English? Spanish. How do you say señor in English? Sir. Try to say disculpe, señor. Excuse me, sir. Excuse me, sir.
Do you remember how to say entender? Understand. Understand. Entender español. Understand Spanish. Ask me. Ask me. Pregúntame. ¿Entiendes español? Do you understand Spanish? Disculpe, señor. ¿Entiende español? Excuse me, sir. Do you understand Spanish? Great. Ahora vamos a hacer una pequeña prueba. Yo le diré la frase en español y ustedes tratarán de hacerlo lo más rápido posible. Are you ready? Let's go. Español. Spanish. Señor. Sir. Disculpe. Excuse me. Entender. Understand. Entender español. Understand Spanish. Tú entiendes español. You understand Spanish. Ask me. ¿Entiendes español? Do you understand Spanish? Do you understand Spanish? Great. Try to say, disculpe, señor, ¿entiende español? Excuse me, sir. Do you understand Spanish? Do you know how to say un poco in English? Listen and repeat. A little. A little. A little. Un poco. A little. How do you say un poco in English? A little. Say un poco español. A little Spanish. A little Spanish. Try to say entender un poco español. Understand a little Spanish. Understand a little Spanish. Tú entiendes un poco español. You understand a little Spanish. You understand a little Spanish. Great. Do you know how to say yo in English? Listen and repeat. I. Say yo entiendo. I understand. I understand. I understand. Try to say, yo entiendo español. I understand Spanish. I understand Spanish. Try to say, yo entiendo un poco español. I understand a little Spanish. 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 Yo entiendo un poco español. I understand a little Spanish. Great. How do you say, sí, señor? Yes, sir. Yes, sir. Do you know how to say, no, señor? No, sir. No, sir. Try to say, sí, señor. Yo entiendo un poco español. Yes, sir. I understand a little Spanish. Yes, sir. I understand a little Spanish. Do you know how to say, yo no entiendo? Listen and repeat. Understand. Don't
understand. Don't understand. I don't understand. Yo no entiendo. I don't understand. How do you say yo no entiendo in English? I don't understand. Great. Try to say yo no entiendo español. I don't understand Spanish. I don't understand Spanish. I don't understand. I don't understand. I don't understand. Cuando hablamos rápido, I don't understand suena más o menos como esto. I don't understand. I don't understand. I don't understand. Sorry, I don't understand. Sorry, I don't understand. Sorry, I don't understand. Cualquiera de esas formas puedes decir no entiendo. I don't understand. Utilizamos la palabra don't para decir yo no. I don't understand, or I don't understand. Great. Do you know how to say inglés in English? Listen and repeat. Glish. Glish. English. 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 How do you say inglés in English? Yes, English. English. Try to say yo entiendo inglés. I understand English. I understand English. Cuando hablamos fluido, esta oración suena así. I understand the English. I understand the English. I understand English. I understand English. Try to say, yo no entiendo inglés. I don't understand English. Do you understand English? Do you understand English? ¿Entiendes inglés? Do you understand English? No, I don't understand English. Yes, I understand English. How do you say, yo entiendo un poco inglés? I understand a little English. I understand a little English. Sí, yo entiendo un poco inglés. Yes, I understand a little English. Yes, I understand a little English. Ask me, ¿entiendes inglés? Do you understand English? Do you understand English? Sí, señor, yo entiendo inglés. Yes, sir, I understand English. No, señor, yo no entiendo inglés. No, sir, I don't understand English. No, sir, I don't understand English. Sorry, sir, I don't understand English. Lo siento, señor, no entiendo inglés. Sorry, sir, I don't understand English. Sí, señor, yo entiendo un poco inglés. Yes, sir, I understand a little English. Great. Recuerden que para hacer preguntas comenzamos con do you. Vamos a practicar un poco. Vamos a utilizar el verbo entender. ¿Entiendes? Do you understand? Do you understand? Ahora, tratemos de preguntar con el verbo hablar. Speak. Speak. ¿Hablas? Do you speak?
¿Hablas inglés? Do you speak English? ¿Estudias? Do you study? ¿Estudias inglés? Do you study English? Do you study English? ¿Vives? Do you live? ¿Vives en México? Do you live in Mexico? ¿Vives aquí? Do you live here? ¿Trabajas? Do you work? Do you work for Pemex? ¿Hablas inglés? Do you speak English? Excelente. Ahora ya sabemos la estructura para hacer preguntas. Así que podemos seguir practicando con otros verbos. Do you understand? Great. See you next time.